seseorang itu ada hubungan kuat dengan Tuhannya, yaitu Allah. Perantaraan hubungannya antara makhluk lawan Allah huwa Sayyiduna Muhammad. Perantaraan seseorang itu baik akhlaknya, baik hubungannya lawan keluarga, lawan orang tua, lawan perguruan, antara hubungan baik antara hamba lawan keluarga dan orang tua mereka, antaranya itu adalah baginda Muhammad SAW. Pada yang lepas daripada hubungan apapun kecuali di tengahnya itu ada baginda Muhammad SAW. Apabila kita andak Sayyidina Muhammad, perantaraan antara hubungan kita lawan apapun, hubungan kita lawan Al-Quran kuat, tengah-tengahnya itu adalah baginda Muhammad, pasti kita akan selamat dan pas dalam memahami Al-Quran. Hubungan kita lawan ibadah kita pasti akan pas apabila hubungan tersebut kita serasikan hubungan tengah-tengah itu adalah baginda Muhammad antara hubungan kita lawan ibadah. Apakah lagi hubungan kita lawan Allah, andak di pertengahan antara hubungan kita lawan Allah, jangan ada yang lain kecuali baginda Muhammad. Apabila di tengahnya itu, apabila hubungan kita itu kuat lawan Allah, pasti ada umpat handil baginda Muhammad. Itu kada mungkin kada. Kenapa? Karena berataan ibadah ataupun apapun yang kita lakukan itu bersumber daripada baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, mudah-mudahan kita jadi hamba yang berbakti kepada Allah dan kita menjadi kekasih baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itulah makna ma'iyah Sayyidina Muhammad, selalu bersama dengan baginda Muhammad. Lalu kita kaji sedikit demi sedikit perantaraan kita lawan keberkahan baginda Muhammad, perantaraan kita lawan rahmat Allah baginda Muhammad, perantaraan kita lawan husnul khatimah baginda Muhammad, perantaraan kita lawan masuk ke dalam syurganya Allah baginda Muhammad. Kayak apa caranya mempersatuakan hubungan kuat kita lawan baginda Muhammad? Salah satunya melalui ilmu baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Majelis yang mengingatkan kita lawan baginda Muhammad itulah perantaraan kita lawan baginda Muhammad. Majelis yang mengingatkan kita lawan baginda Muhammad itulah majelis yang menghubungkan keberkahan majelis baginda Muhammad. Lalu di sini hadis yang ke-47. Hadis yang ke-47 menjelaskan bahwasanya syariat Allah yang Allah Ta'ala beri lawan baginda Muhammad, yang diajarkan oleh baginda Muhammad kepada umatnya, itu pasti menjadi solusi atau pasti akan menjadi sebuah keberkahan atau menjadi sebuah keberuntungan bagi mereka yang mengamalkannya. Kada ada syariat yang mensyariatkan kewajiban kecuali keuntungannya itu kembali kepada yang mengerjakan kewajiban itu. Allah pula mengutus Sayyidina Muhammad, lalu Sayyidina Muhammad mengadakan sunnah-sunnah yang emang bersumber daripada Al-Quran, lalu kita amalkan, itu kada lain kecuali kembalinya itu gasan kita juga umat baginda Muhammad. Contoh nang kaya ini nah, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man shallal isya fi jama'atin faka'annama qama nisfal lail. Dengarkan kekasih kita Sayyidina Muhammad. Jadi Sayyidina Muhammad, siapa yang sembahyang Isya berjamaah. Tadi berjamaah apa sembahyang Isya? Alhamdulillah berjamaah. Apa gadang fadilahnya han? Sembahyang itu sudah anjuran Allah yang wajib, pasti kembalinya gasan umat baginda Muhammad. Mbah tu pulang disunnahkan berjamaah yang difarduakan tadi. Sunnah berjamaah. Kesunnahan berjamaah itu pun kembalinya kepada umat baginda Muhammad. Kada pada siapa-siapa. Wadah kita yang mengamalkannya, wadah kita yang hendak emang mempraktekkannya di kehidupan kita. Kenapa siapa yang sembahyang Isya jar baginda Muhammad umat? Untungnya kita jadi umat baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Man shallal Isya fi jama'atin, siapa yang sembahyang Isya dalam keadaan berjamaah, faka'annama qama nisfal lail, maka ianya seakan-akan beribadah setengah malam.
mulai ini sampai jam 12. Gara-garanya sembahyang Isya berjamaah aja dihitung beribadah setengah malam. Bah, kita jangan setengah malam, sejam udah ringkon awak deh, hendak bulik sudah. Maginya setengah sampai jam 12 ya, siaplah nih majelis lah. Ya. Majelis saja nah, kalau bisa ini non-stop mulai tadi nah, mulai maghrib tadi nah lah, mulai Isya tadi nah, sampai kena jam 12 beribadah aja, kada ada stop-stop. Kita nih masih jangan bah nih makanan kena nah. Biar makan wadah, itu minum pulang betul berapa. Ini kada sembahyang Isya berjamaah sama dengan separuh malam inya beribadah. Ini gasan umat baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Disayangi Allah, dimanja oleh Allah umat baginda Muhammad. Wa man shalla subha fi jama'atin. Ini sembahyang Isya. Nah, imbah pangamunnya sembahyang subuhnya bang tengali sedikit sarifai. Amunnya sembahyang subuhnya bang, wa man shalla subha fi jama'atin, siapa yang sembahyang subuh berjamaah, faka'annama shalla laila kullah, maka inya seakan-akan beribadah samalaman suntuk. Nah, koler aja beribadah sembahyang Isya, sembahyang subuh berjamaah tak. Sembahyang subuh berjamaah, maka disebut di hadis yang lain, sembahyang 5 waktu itu nang kaya orang bisi rumah, dihiga rumahnya itu nah sungai, setiap hari mandinya 5 kali. Orang tuh amunnya mandi 5 kali, tapi amunnya banyu ngalih nih jangan 5 kali lah. Mau bandir nih kasihan. Santri itu kasihan bener pian munya kawa bantui isuk nah bagus bersedekah. Sedekah yang paling 50.000 kawa setong antar ke pondok pesantren. Itu menyamani orang lagi kesusahan, asalnya di 2 hari sekali, ini sekali aja mandi sehari buat santri. Allah la ilaha illallah. Siapa yang mempermudah urusan orang yang lagi kesusahan, Allah Ta'ala kena ketika kita susah di hari kiamat, Allah permudah urusan kita. Faka'annama shallal laila kullah, makanya seakan-akan siapa yang sembahyang subuh ya tadi, sembahyang 5 waktu itu nang kaya orang mandi 5 kali sehari. Amunnya kada kawa bang 5 kali 2 kali barang napa sembahyang Isya lawan sembahyang subuh, orang tuh amunnya 2 kali mandi barasi aja. Subuh lawan Isya jangan sampai kada berjamaah. Kayak apa caranya? Mulai detik ini nah, jangan ada nang kada berjamaah subuh lawan Isya. Juhur pangguru magit bagus lagi berjamaah. Jun amunnya kada kawa mandi 5 kali barang 2 bagus, amunnya 5 habisan dosa, guguran dosa. Barasih orang sembahyang 5 waktu berjamaah pulang. Ini namanya sembahyang Isya, pakaan nama inya seperti sembahyang setengah malam. Siapa yang sembahyang Isya berjamaah inya kaya beribadah setengah malam. Imbah tu pulang siapa yang beribadah sembahyang subuh berjamaah, makanya seakan-akan beribadah semalaman suntuk. Karunia Allah untuk umat baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini hadis ini menunjukkan fadilah sembahyang Isya. Ngalih gak sembahyang Isya berjamaah? Kada juga kalau ngalih kalau lah. Kiyau bini umanya kasih bayang Isya dulu nah kita nah. Kada kawa mau bini datangi langgar. Kada kawa kiau siapakah? Yang penting berjamaah. Jangan sampai kada berjamaah. Mulai malam ini nah, amunnya hendak nilai pahalanya dilipat gandakan oleh Allah. Saban hari inya sembahyang beribadah samalaman suntuk gara-gara inya sembahyang subuh aja berjamaah. Tapi amunnya orang arif billah nya kada yang itunya diuntingnya, yang penting Allah ridha aja nya. Yang penting Allah ridha, bukan ibadah atau pahalanya itu nyata ya sudah Allah Taala beri. Kenapa jadi nyata guru jar Sayyidina Muhammad yang menyambat rawahu Muslim. Kalau bang jar Sayyidul Rahman itu ulun aja biasa aja pian kada percaya. Ini Sayyidina Muhammad yang menyambat ikam sama beribadah semalaman suntuk amun sembahyang subuh berjamaah. Amun gitu sudah heda percaya ya sudah Sayyidina Muhammad. Mbabang hati kita napa? Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya lillah wa qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi
Pesan Allah Subhanahu wa taala aja. Ya Allah, ulun sembahyang subuh berjamaah. Ulun ya Allah sembahyang isya berjamaah. Ulun sudah tahu pahala. Ulun yakin apa yang jadi Sayyidina Muhammad. Tapi yang ulun harap sebutin ya Allah, qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Ulun nak ampin hanya ada yang datang lah. Ulun sungsung ulun datang tadi. La ilaha illallahnya ada dua di majelisnya, ada dua majelisnya. Dapat berkah insyaallah lah. Jadi amunnya kawa jangan sampai kada sembahyang subuh berjamaah, paling sedikit lawan bini. Jangan sampai sembahyang isya kada berjamaah, paling kada lawan anak kalau bini kan. Amunnya kada kawa jadi imam, kalanggar satu umat. Kada kawa kalanggar ke masjid. Kada kawa ke masjid, paraya hidup. Mau bener kemana-mana kawa aja, betul tukar kawa aja. Anu kada ada waktu ulun ngesen sembahyang berjamaah, HP sejam sanggup aja main HP. Melihat TV 2 jam sanggup aja melihat TV. Merotet 10 jam kawa aja merotet. Sembahyang berjamaah kada kawa. Yang kada kawa tuh lain kitanya kada kawa. Tapi hawa nafsu kita yang maulah jadi kada kawa. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Wasilah ibadah kita itu Sayyidina Muhammad. Hendaklah wasilahnya jamaah, jar kita jamaah sembahyang jamaah kita berlipat ganda, lalu kita dapat ridhonya Allah. Wasilah terbesar adalah Sayyidina Muhammad. Perantaraan antara ibadah kita lawan Allah Sayyidina Muhammad. Perantaraan kita lawan keberkahan sembahyang berjamaah itu Sayyidina Muhammad yang menajarinya. Kalau lah kada lepas daripada baginda Muhammad. Ini siapa yang menyampaikan Sayyidina Muhammad. Kalau lah ambil pahalanya semalaman suntuk, ambil pahalanya pian beribadah setengah malam. Wasilahnya siapa deh? Wasilahnya ilmu baginda Muhammad. Kada ada yang lain. Wasilah terbesar seorang hamba lawan seorang hamba. Hablum minallah, wasilahnya Sayyidina Muhammad Habibullah. Wa hablum minan nas, siapa hablum minan nas? Supaya manusia itu berakhlak, supaya manusia itu bagus. Wa hablum minan nas bi Sayyidina Muhammad khairun nas. Dengan Sayyidina Muhammad sebaik-baik manusia. Ya hubungannya lawan Sayyidina. Pian tuh hendak bagus di keluarga, pian hendak bagus hubungan pian lawan laki bini. Antara pian lawan bini pian, antara pian buai lawan laki pian, supaya harmonis Sayyidina Muhammad. Kada ada yang lain. Sayyidina Muhammad. Hubungan pian lawan tetangga, hubungan pian lawan masyarakat, hubungan pian lawan siapa aja. Amun hendak membawai orang ke jalan Allah, andak di tengah Sayyidina Muhammad. Hubungan pian lawan Quran hendak bagus. Hubungan pian lawan Al-Quran tuh hendak bagus. Andak di antara pian lawan Al-Quran Sayyidina Muhammad. Itu pasti jalurnya bujur sudah. Munyak ada Sayyidina Muhammad nang kayak apa? Tapi kita beradab ada guru yang emang sanadnya bersambung kepada baginda Muhammad. Kada langsung Sayyidina Muhammad, kita kada paham lawan Sayyidina Muhammad. Tapi ada guru-guru kita yang menyampaikan itu supaya bujur apa yang dihendaki Sayyidina Muhammad, supaya bujur apa yang emang disukai oleh baginda Muhammad, supaya mirip barang lawan Sayyidina Muhammad. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni. Umpati aku jadi Sayyidina Muhammad. Umpati berdagang, andak di tengah Sayyidina Muhammad dagangan berkah tak? Antara kita lawan dagangan kita andak Sayyidina Muhammad. Antara kita lawan gawean kita andak di tengah Sayyidina Muhammad pasti berkah tak? Hubungan kita lawan siapa lagi? Hubungan kita lawan ibadah. Ibadah kita, salawat kita andak di antara kita lawan salawat kita pun andak di tengah-tengah antara kita lawan salawat kita Sayyidina Muhammad. Ibadah sembahyang andak yang melajari sembahyang siapa? Pasti Sayyidina Muhammad. Andak di tengah antara kita lawan sembahyang Sayyidina Muhammad. Makanya Sayyidina Muhammad itu adalah wasilah terbesar untuk apalagi hubungan kita lawan Allah. Hubungan kita lawan yang menciptakan kita. Andak hubungan hendak kuat. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni. Lihat apa jam? Yuhibbukumullah. Pasti Allah mencintai kita. Kenapa? Karena kita andak antara hubungan kita lawan Allah, harmonisakan hubungan kita lawan baginda Muhammad, pasti harmonis hubungan kita lawan Allah. Harmonisakan hubungan kita lawan baginda Muhammad, maka akan harmonis seluruh hubungan kita lawan makhluk Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan hubungan kita harmonis lawan Allah. Mudah-mudahan hubungan kita harmonis lawan baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mudah-mudahan hidup kita berkah dunia wal akhirat. Bismillahirrahmanirrahim.